ሰላም በዚህ ቪዲዮ ሌክቸር ቻፕተር 515 እንግዲህ ማክሮኢኮኖሚክስ ሞዴል ኤንድ ቲዮሪስ ሚለውን እናያለን ማለት ነው። ሶ የማክሮኢኮኖሚክ ሞዴሎች እና ቲዮሪዎች ስናይ ሶ the first one is definition of macroeconomics። እንግዲህ macroeconomics ምንድነው ስንል it is just a branch of economics that focus on the behaviors and performance of an economy as a whole ነው። አጠቃላይ ኢኮኖሚ ሁኔታውን የሚያጠና ነው ማለት ነው። so it examines aggregate variables እንግዲህ አጠቃላይ አግሪጌት የሆኑ ቫሪያብሎችን ያጠና ማለት ነው። ለምሳሌ ናሽናል ኢንካም፣ አንኤምፕሎይመንት፣ ኢንፍሌሽን፣ ኢኮኖሚክ ግሮዝ፣ ጂዲፒ ምንላቸው ነገሮች ያጠናል ማለት ነው። ሶ ማክሮኢኮኖሚክ ሞዴል ምንላቸው ሶ ማክሮኢኮኖሚክ ሞዴልስ አር just simplified representations of the real world that economists use to better understand and analyze economic phenomena, right? እንግዲህ ኢኮኖሚክ ሞዴሎች ምንላቸው ማክሮኢኮኖሚክ ሞዴሎች ወይም አጠቃላይ ሞዴሎች ምንላቸው በምናውቀው ዓለም ላይ ወይም ገበያ በምንለው ነገር በዓለም ገበያ ላይ ያለውን ነገር ሪያሊቲው በዚህ በኮንሴፕት ደረጃ በቲዮሬቲካል ኮንሴፕት ደረጃ ቀለል አድርጎ ለማስረዳት እንዲመች ተደርጎ የሚቀርቡ ኖች ናቸው ማለት ሲምፕሊፋይድ የሆኑ ኮንሴፕቶች ናቸው ማለት ነው። right? So this model provides a framework to study the interaction among different macroeconomic variables and how they affect the overall functioning of an economy ናቸው። እነዚህ ኢኮኖሚክ ማክሮኢኮኖሚክ ቫሪያብሎች እንዴት ነው ኢንትራክት የሚደረጉት፣ እንዴት ነው በኢኮኖሚክ ሲስተሙ ደግሞ ፋንክሽን ላይ ኢፌክት ተጽዕኖ ያላቸው የሚለው ነገር የሚያጠና ነው ማለት ነው። ሶ አሳምፕሽኖች አሉ እዚህ ጋር አሳምፕሽኖች አሉ right? Macroeconomic models are built upon set of assumptions which serves as a starting point of analysis ነው። አሲዩም ብለን ነው አንድ ሞዴል ስንሰራ አሳምፕሽን እንሰጣለን ይህ ቢሆን ብለን ወይም እነዚህ ሪስትሪክሽን አለ ማለት ነው right? So these assumptions implies complex real world situation to make them more manageable right? እነዚህ በጣም እንግዲህ አሁን ወደ ሪል ወርልድ በስነድ በጣም ኮምፕሌክስ ነው አለ ነገሮች ብዙ ፋክተሮች አሉ ግን እነዚህ ሊሚት አድርገን ወይም ሲምፕሊፋይድ አድርገን ለማቅረብ ሲባል ነው። ለምሳሌ for example a common assumption that is individuals and firms are discretionary to maximize their utility or profit is known as rational expectations assumption እንለዋለን ማለት ነው። እነዚህ ለምሳሌ ኢንዲቪጁዋልስ ወይም ፌርሞች ራሽናል ናቸው ወይም እነዚህ ዩቲሊቲያቸውን ለመጨመር ነው የምር በቃ የሚፈልጉት ዩቲሊቲያቸውን ማክሲማይዝ ለማድረግ ነው ብንል ይሄ ምን ተብሎ አሳምፕሽን ላይ ይቀመጣል? ራሽናል ኤክስፔክቴሽንስ አሳምፕሽን ተብሎ ይቀመጣል ማለት ነው right? so እንግዲህ የተለያየ ማክሮኢኮኖሚክስ ኮንሰፕቶች አሉ። አግሪጌት ዲማንድ፣ አግሪጌት ሰፕላይ፣ ግሮስ ዶሜስቲክ ፕሮዳክት እንላቸው ኦልሬዲ አይተናቸዋል። እዚህ ጋር ማየት እንችላለን በድጋሚ። ሶ አግሪጌት ዲማንድ ኢትስ ሪፕሬዘንት ቶታል ዲማንድ ፎር ጉድስ ኤንድ ሰርቪስ ኢን አን ኢኮኖሚ አት ጊቨን ፕራይስ ሌቨል ኤንድ ዊዝን ኤ ፓርቲኩላር ታይም ፔሪድ ነው። እንግዲህ በአጠቃላይ ቶታል የሆነ ዲማንድ ነው ማለት በአገሪቱ ላይ ወይም በኢኮኖሚው ላይ የምርትና የአገልግሎት ፍላጎት የሚያጠና ነው ማለት ነው የአግሪጌት ዲማንድ ብለው። ሶ አግሪጌት ዲማንድ ደግሞ ኢንፍሉዌንስ የሚደረገው ኮንሱመር ስፔንዲንግ ነው right? ኮንሱመሮች ወይም ተጠቃሚዎች ምን ያህል ነው ስፔንድ የሚያደርጉት፣ ምን ያህል ኢንቨስት ያደርጋሉ፣ ምን ያህል ወይም ገቨርንመንት ምን ያህል ስፔንድ ያደርጋል፣ ኔት ኤክስፖርታችን ምን ይመስላል የሚለው ነገር በጣም ከፍተኛ የሆነ ተጽዕኖ ያደርጋሉ ማለት በአግሪጌት ዲማንዳችን ላይ። the other one is aggregate supply ነው። aggregate supply represents the total supply of goods and services in an economy at a given price level and within a particular time period ነው። በሆነ ሰዓት ላይ ምን ያህል ነው በገበያው ላይ ሰፕላያችን right? እነዚህ ፊርማዎች ወይም ኢንዱስትሪዎች ምን ያህል ፕሮዳክት እና ምርትና አገልግሎት ነው ወደ ገበያው በሆነ ፕራይስ ሌቭል ላይ ማውጣት የሚፈልጉት ለገበያው ማቅረብ የሚፈልጉት የሚለውን ነገር የሚያሳይ ነው ማለት ነው right? So aggregate supply is affected by factors such as maybe እነዚህ በላቦር፣ በካፒታል፣ በቴክኖሎጂ፣ በናቹራል ሪሶርስ፣ በኢንተርፕሪነር በምንላቸው ወይም ራው ማቴሪያል ወይም ፋክተር ፕሮዳክሽን በምንላቸው በእነዚህ ፋክተር ይደረጋሉ ኢንፍሉዌንስ ይደረጋሉ። ምክንያቱም የላበር፣ ካፒታል፣ ቴክኖሎጂ፣ ናቹራል ሪሶርሶች ወይም እነዚህ ፕሮዳክሽን ፋክተር ኦፍ ፕሮዳክሽን ምንላቸው ዋጋቸው አነስተኛ ከሆነ ፊርማዎች ምን ብዙ ፕሮዲስ ማድረግ ይችላሉ፣ ብዙ ወደ ገበያ ማቅረብ ይችላሉ ማለት ነው። ግን እነዚህ በጣም ውድ ከሆኑ ፋክተር ፕሮዳክሽኖች ውድ ከሆኑ ብዙ ለማምረት ስለማይችሉ ብዙ ወደ ገበያ ማውጣት አይችሉም ማለት ነው right? So that was gross domestic product GDP ምንለው ነው right? GDP
So GDP, it measures the total value of all goods and services produced within a country border during specific time period ነው right GDP የምንለው እንግዲህ it measures the total value of all goods and services produced within a country border during a specific time period ነው በአንድ ሀገር በሆነ ሰዓት ላይ ያለ ምርት መጠን ማለት ነው right so it's an important indicator of economic growth and is commonly used to compare the economic performance of different countries እንግዲህ አገሮች ከአገሮች ምን ያህል ፐርፎርማንስ አላቸው የሚለውን ለማወዳደር ይጠቅማል በጣም አሪፍ በጣም አስፈላጊ የሆነ ኢኮኖሚክ ኢንዲኬተር ነው ማለት ነው The other one is unemployment rate unemployment rate የስራ አጥነት ሬቱ ምን ይመስላል so it measures the percentage of the labor force that are actively seeking employment but unable to find work right ስራ ይፈልጋሉ ማግኘት ግን አልቻሉ ብዙ ጊዜ እንግዲህ ኢትዮጵያ በዚህ ሰዓት ያለችበት ሁኔታ ማለት ነው so it is just a key indicator of the health of the labor market right health of the labor market and is influenced by various factors እንግዲህ labor market ላይ ምን ያህል ፋክተር እንዳለው የሚያጠና ነው ማለት ነው so እንደዚህ ደግሞ በunemployment rate ደግሞ ኢንፍሉዌንስ ይደረጋል በምን በኢኮኖሚ ኮንዲሽኑ and government policy መንግስት በሚወስዳቸው የተለያየ ውሳኔዎችና በኢኮኖሚ ሁኔታዎች ይወሰናል ማለት ነው unemployment rate right the other one is inflation rate so it measures the percentage increase in the average price level of goods and services over time right እንግዲህ ዋጋ ንረት ምንለው አንድ ፕሮዳክት የነገሮች አንድ ነገር ለመግዛት ፕሮዳክት ወይም ሰርቪስ ምርትና አገልግሎት ለመጠቀም ምናወጣው ወጪ እየጨመረ ከአመት አመት መጨመር ማለት ነው right so inflation erodes the purchasing power of money right inflation ምንለው purchasing power of money የገንዘብ የመግዛት አቅሙን ምን ያደርገዋል ይቀንሰዋል right ለምሳሌ 100 ብር በዛሬ መግዛት የሚችለው የዛሬ 2 አመት ላይ መግዛት አይችልም ማለት ነው right so and also it has various effect on the economy በኢኮኖሚ ላይ ከፍተኛ የሆነ ኢፌክት አለው ለምሳሌ ኮንሰምፕሽን ላይ ኢንቨስትመንት ላይ ፕሮዳክሽን ዲሲዥን ላይ ከፍተኛ የሆነ ኢምፓክት አለው ማለት ኢንፍሌሽን ሬት right the other one is monetary policy and fiscal policy ያለ የምናያቸው ናቸው monetary policy just it refers to action taken by central banks to control the money supply and interest rate so it aims to achieve economic stability right economic stability and achieve the mark የሚያገለግለው ማለት ነው so it increases or influences borrowing cost investment decision aggregate demand in the economy እነዚህ ኢምፓክት ያደርጋል ማለት ነው monetary policy እንዴት ማለት ለምሳሌ monetary policy ያለው የገንዘብ መጠኑ ሴንትራል ባንክ ሲቆጣጠር አንዴ ሊጨምር ይችላል supply of money ሊጨምር ወይም ሊቀንስ ይችላል interest rate ሊጨምር ሊቀንስ ይችላል በዛ ጊዜ የመበደር ፍላጎታችን ይቀየራል ኢንቨስት የማድረግ ፍላጎታችን ይቀየራል right so fiscal policy ደግሞ is just refers to the use of government spending and taxation to influence the overall level of economic activity ነው right አጠቃላይ የአገሪቱ ኢኮኖሚ ሁኔታ ለመቆጣጠር የሚጠቀመው government የሚጠቀመው taxation ወይም government spending በመጠቀም የሚጠቀመው ስትራቴጂ ነው ማለት ነው so change in fiscal policy can affect aggregate demand and have implications for government revenue and public debt and allocation of resources ላይ ከፍተኛ የሆነ ተጽዕኖ አለው ማለት ነው variable የምንላቸው ደግሞ አሉ macroeconomic variables ማለት ነው right so macroeconomics model includes various variables to capture the behaviors of the economy some of key variables are GDP ነው unemployment rate inflation rate interest rate and government spending ምንላቸው እነዚህ economic variables ወይ macroeconomic variables እንላቸዋለን right so these variables help economists measure and analyze the overall performance of one economy እንግዲህ እነዚህ ያጠቃላይ ኢኮኖሚ ሁኔታውን ምን ይላሉ ይቆጣጠራሉ ያሳዩናል ማለት ነው right ኢኮኖሚ በምን ያህል እየሄደ እንደሆነ የሚያሳዩን ኮንሰፕቶች ናቸው equilibrium ምንለው ደግሞ this macroeconomic models aim to establish the concept of equilibrium right which is just a state where various variables in the economy are in balance right equilibrium ማለት እንግዲህ balance ሲሆን ነው ማለት ነው so equilibrium can be refers to the full employment level of output where
there is no cyclical unemployment, right? Cyclical unemployment በሚኖርበት ሰዓት ማለት ነው። So additionally, it just can refer to the equilibrium of good market, money market, or overall macroeconomic equilibriums, right? እነዚህ እንዲሆን ማለት ነው። So theories tonight, macroeconomics models are based on various theories that explain the behaviors of different macroeconomic variables and their relationships, right? So እንግዲህ የተለያየ ማክሮኢኮኖሚክ ቫሪያብሎችን እና ራስ በራሳቸው ያላቸው ሪሌሽንሺፕ የሚያሳይ ነው ቲዮሪ ማለት ነው። So these theories are developed from observation, data analysis, and they help economists form a framework to understand and predict the behavior of economy. እነዚህ ቲዮሪዎች ደግሞ ምንድነው ካየናቸው ከኦብሰርቭ ካደረግናቸው ዳታ አናላይዝ አድርገን ከምናመጣቸው ዳታዎች የሚመጡ ቲዮሪዎች ናቸው። እነዚህ ደግሞ ኢኮኖሚስቶችን ምን ያደርጋሉ አስፈላጊ የሆነ መረጃ ይሰጣሉ ማለት ነው። ራይት የኢኮኖሚ ባህሪ ለመረዳት ራይት ወደፊት ፕሪዲክት ለማድረግ just valuable information ይሰጣሉ ማለት ነው። ራይት so some of the key macroeconomic theories include Keynesian theory, monetarism, neoclassical scientists ምንላቸው እነዚህ ቲዮሪዎች አሉ ማለት ነው። ራይት so macroeconomic ሞዴሎች ስናይ ሞዴሎችን በምናይበት ጊዜ classical model, the first one is classical ነው። እንግዲህ classical model ነው the model assumes that markets are efficient and that the economy will self correct over time ነው። ኢኮኖሚ እርስ በርሱ ራሱ ምን አጀስት ያደርገዋል የሚለው ወይም it implies the role of aggregate supply in determining output and employment level ነው። ስለዚህ aggregate supply ነው ዋናው ማርኬቱ ነው በቃ ራሱ stabilize ይሆናል ነው የሚለው government intervention አያስፈልግም ነው የሚለው right so it suggests that government intervention is generally ineffective right and then that the economy tends to move towards full employment in the long run through market force ስለዚህ ማርኬቱ ራሱ long run ሲሆን እንዲያውም ራሱ ምን ያደርጋል ማለት ነው adjust ያደርጋል right full employment ይኖራል government intervention አያስፈልግም እንዲያውም government intervention ካለ ineffective ይሆናል የሚለው Keynesian model ደግሞ this model developed by John Maynard Keynes ነው highlights the importance of aggregate demand in driving output and employment level in the short run በshort run ጊዜ ነው right እዚህ ጋር ጥንቃቄ ማድረግ ያለባቸው short run ላይ aggregate demand በጣም አስፈላጊ driving output and employment level ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ምንድነው ግን aggregate supply ነው right this is an aggregate supply long term ነው right እዚህ ጋር ደግሞ ምንድነው aggregate supply long term ነው right long term ላይ ነው ማለት ነው እዚህ ጋር short term ላይ aggregate demandችን ከፍተኛ የሆነ አስተዋጽኦ ያደርጋል ነው የሚለው so it suggests that government interventions such as fiscal stimulus can help address economic downturn and stabilize the economy እንግዲህ በኢኮኖሚ በጣም በወደቀበት ጊዜ ፊስካል ፖሊሲ አስፈላጊ ወይም government intervention አስፈላጊ ነው ብሎ ያምናል right government ምን ማድረግ አለበት ኢንፍሉዌንስ ማድረግ አለበት ኢንተርቬን ማድረግ አለበት ኢኮኖሚ በጣም ዝቅ በሚልበት ሰዓት ፊስካል ፖሊሲ መጠቀም አለበት ነው የሚለው right so it focuses on achieving full employment and price stability through active fiscal and monetary policies ስለዚህ እነዚህ ኢኮኖሚ በጣም በሚወድቅበት ጊዜ full employment ለማምጣት ወይም ፕራይሱን ስቴብል ለማድረግ ምን መሆን አለበት መንግስት ኢንተርቬን አድርጎ አክቲቭ የሆነ ፊስካል ወይም ሞኔታሪ ፖሊሲዎችን መጠቀም አለበት የሚለው ኬንዚያን ሞዴል ማለት ነው ወይም ጆን ማይናርድ ኬንስ ምንለው ሰውዬ ማለት ነው so the other one is neoclassical scientists ምንላቸው ናቸው right neoclassical scientists እነዚህ ደግሞ ምን የሚሉት this model combines elements of both the classical and Keynesian theories ሁለቱንም ነው በአንድ ላይ ያዙት ማለት ነው so it acknowledges that importance of market force and efficiency in the long run but also recognizes the need of government intervention during the economic downturn to reduce unemployment and stimulate aggregate demand እነዚህ የሚሉት ምንድነው ማርኬቱ በራሱ ፎርስ ማድረግ ይችላል ማርኬቱ ስቴቢላይዝ ማድረግ ይችላል right in the long run ማለት ነው ግን ኢኮኖሚ ዳውንተርን በሚያጋጥምበት ጊዜ ኢኮኖሚ በሚዳሽቅበት ጊዜ ወይም በጣም ኢኮኖሚ በሚወድቅበት ሰዓት መንግስት ደግሞ ምን ማድረግ አለበት ጣልቃ መግባት አለበት አንኤምፕሎይመንትን መቀነስ አለበት አይ የሚለው
እንጂ ደግሞ አግሪጌት ዲማንድን መጨመር አለበት ነው የሚለው right so new Keynesian model ደግሞ አዲስ Keynesian ሞዴሎች ደግሞ አሉ this model just built upon Keynesian framework and this incorporate microeconomic foundations so it examines the role of imperfection in market ነው right market imperfection ምንለው ነው ለምሳሌ price rigidity information symmetric just influencing macroeconomic outcome ነው right እነዚህ የፕራይስ ሪጂዲቲ ምንላቸው ኢንፎርሜሽን asymmetry ምንላቸው የሚያሳይ ነው ማለት ነው it suggests that government policy can play a role in reducing market efficiency and promote macroeconomic stability ነው የሚለው ሌላ Keynesian theories ነው Keynesian theories right this theory developed by John Maynard Keynes emphasizes the role of aggregate demand and determines the level of economic activity in Keynesian theory አይተነዋል almost እዚህ ጋር ያለ ነው ማለት ነው right so such government intervention such as fiscal policy and monetary policy can influence economic output and stabilize the economy during period of recession or inflation በዚህ ጊዜ አስፈላጊ ናቸው የሚለው so monetarism ምንድነው ደግሞ this theory influenced by economists like Milton Friedman ምንለው ሰውዬ ነው more የሚታወቅበት እና highlight የሚያደርገው the importance of controlling money supply to manage the inflation and stability of the economy ስለዚህ መንግስት በጣም አስፈላጊ የሆነ አስተዋጽኦ ያደርጋል ምን በማድረግ money supply መቆጣጠር አለበት ወይ monetary policy መጠቀም አለበት ነው የሚለው right control ማድረግ አለበት እነዚህ inflation እና stability of economy control ለማድረግ so monetarists they are just believe that changing the money supply directly influence aggregate demand and therefore by controlling the money supply growth rate central banks can stabilize the economy and just achieve long-term economic growth ነው የሚለው ስለዚህ monetarists የሚያምኑት ምንድነው money supplyችን ወይም የፕሪንት የምናደርገው money printing ማለት ነው money supply ማለት anyway ወይም more print ማድረግ ወይም መቀነስ ማለት money supply እንግዲህ ከመንግስት ጋር የተያያዘ ነው so እነዚህን በማድረግ money supplyችን በመቆጣጠር ግሮዛችን ኮንትሮል ማድረግ እንችላለን in the long term economic growth ነው የሚለው neoclassical synthesis ምንላቸው እነዚህን አይተናል almost neoclassical synthesis the same concept ነው እዚህም ደግሜዋለሁ policy these are policy imperfection አለ policy imperfection right so macroeconomic model just theories have significant just implication for policymakers and central banks እነዚህ macroeconomic ሞዴሎች እንግዲህ ለፖሊሲ ሜከሮች ወይም ለሴንትራል ባንክ ከፍተኛ የሆነ አሪፍ የሆነ ኢንፎርሜሽን ይሰጣሉ ማለት ነው so this model help policymakers understand the potential impact of the decisions on macroeconomic variables ስለዚህ ኢምፓክታቸውን ያሳያሉ ማለት ነው so for instance policymakers can use just macroeconomic model to assess the potential effect of change in taxes government spending or interest rate on economic output and employment and inflation ነው የሚለው so በአጠቃላይ ስናየው እንግዲህ ምንድነው macroeconomics involves the use of macroeconomic models and theories to understand and analyze the behaviors of the economy as a whole እንግዲህ macroeconomics ሞዴሎችና ቲዮሪዎችን በመጠቀም ነው የቢሄቪየሩ የኢኮኖሚ ቢሄቪየር የሚያጠና ማለት ነው right so this model simplify and represents the real world situation and associate theories provide framework for economists and policymakers to analyze and manage the economic performance ነው ማለት ነው so ይሄን ይመስላል ማለት ነው so ይሄን ይመስላል so ቪዲዮ ከተመቻችሁ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ በማድረግ ይህን ቻናል ሰፖርት ማድረግ ትችላላችሁ and also ሀሳብ አስተያየት ካላችሁ ኮሜንት ሴክሽን ላይ ድሮፕ ማድረግ ትችላላችሁ እስከ መጨረሻው ስላያችሁት አመሰግናለሁ